Praise the Lord, ka·sara ripengrang, anga da·aloba namgipa Isolni kattako na·simangni mikkangona ra·baenga. Uan da·alo angni aganagipade Kristo dal·roroani chin inemina donemina ra·baenga. Kristo dal·roroani chinara anga number chetton anga agangen, point dake anga aganangenga. Skanggipade da·ode minakana, Kristo dal·roroani chinde skanggipade number 1-de Gisik Rongtalgipa, Holy Spirit. Nang·ko Kristo dal·roroenga ine uiani chinde merakana, na·a Gisik Rongtalgipako na·a man·gipa ong·gen. Sninggiparangko, Jisuni sninggiparangkoba an·ching nikna gita man·a. Jisu jensalo salgiona gakatangaha. An·ching number 1 nikna gita man·a, sninggiparangona Gisik Rongtalgipa re·baa. Uni gimin an·ching Kristian janggi tanggiparangonaba, bebe ra·giparangona da·ode merakana, na·a Kristo dal·roroenga ine uiani chinde, number 1, Gisik Rongtalgipako na·aba man·gen. Amen. Number gnigipara da·ode merakana, gnigipa number-ode, jensalona Gisik Rongtalgipako na·a man·gen. Merakana, gnigipaode na·a witness ka·gipa ong·gen. Ia chinako ma·sigen, na·a Kristo dal·roroenga. Sakkiko on·gen, Jisuni gimin na·a testimony-ko agangen, skiprakgen, aganprakna gita sikgen, evangelism ka·na gita sikgen, personal evangelism ka·na gita sikgen. Ia china an·tangko uigen, anga Kristo dal·roroenga ine. Gittamgipara, gittamgipa point-de na·a uigen, na·a nikna gita man·gen. Jensalo na·a witness ka·a, Kristo dal·roroenga ine uiani chin, gittamgipa point-de da·ode merakana persecution re·bagen. Jensalo na·a Jisuni gimin aganprakgen, skiprakgen, manderang mikbugen, miknenggen, mamanji abijabi kattarangko agangen, nang·ko mitakgen, nang·ko chonnikgen, nang·ko saiwatgen, manengwatgen, man·a ong·ode haida, nang·ko rikalnaba donga, dakgiparangko na·a chagronggen. Indiba, Jisu an·chingna agana, na·simang a·gilsako duk man·bea, indiba ka·dongbo, angan a·gilsako am·aha ine. Uni gimin ka·sara ripengrang, inakako na·a chagrongode, manderangni inako, saiako, mitakako, persecution ka·ako na·a chagrongenga ong·ode, batesa na·a ka·dongbo, bebe ra·bo, na·a Jisuni sninggipa ong·engaha. Ia chisan nang·ko Jisuni sninggipa ong·a ine uigen. Chin, ian chin ong·a. Uni gimin batesa na·a bebe ra·bo, na·a an·tangko proof man·enga, anga Jisuni sninggipa kamko ka·enga ine. Uni gimin duk ong·nabe, ine agana Jisu, ka·dongbo, anga a·gilsako am·aha. Brigipa point-ara, uni ja·mano anga ta·rake aganenga ia. Brigipa point-ara, jegitaba manderang persecution ka·china, jegiba inchina, mitakchina, Jisuni sninggipa uiani chinde, na·a Jisuo Kristo dal·roroenga ine uiani chinde, brigipa point-de, nang·o joy donggen. The joy of the Lord is my strength, ine Nehemia odhai 8 pod 10 an·chingna agana. Nang·ko manderang chonnikoba, aganoba, mitakoba, matnangoba, na·a maming saloba uarangna gisik on·jawa, interest on·jawa, nang·o pangnan kusi ong·ani dongaigen. Gitelo pangnan katchabo, pilang agan katchabo. Na·simangni sontorko pilak manderang uichina, Gitel sepangon mamingnaba sintenabe ine agana Sastro. Uni gimin brigipa point-de, pangnan nang·o katchani dongaigen. Jegita duk jajengani sokbagenchimoba, na·a uarangna interest on·jawa. Na·a uamangko chagronggen, indiba na·a Kristo kusi ong·e dongaigen. Cheaniko na·a man·aigen, Kristo na·a chegipa ong·gen, katchani kusini dongaigen nang·o, nang·o joy re·bagen. Brigipa point-de ia chin nang·ko ma·sigen na·a Kristo dal·roroenga. Bongagipa point-de angni aganengipade da·ode merakana, na·a Kristo dal·roroenga ine uiani chinde nang·o healing gift-rang offer-e donggen. Sanaba Isolo bi·chakon, sagiparangna bi·chakon, sagiparang an·senggen nang·ni through. Sagiparang an·senggen, demons-rang katgen, korirangko na·a rikalgen. Ian Kristo dal·roroani uiani chinde nang·o healing gift offer-e donggen. Dokgipa point-de, merakana, dokgipa point-de anga nang·na agana gita sika. Merakana, dokgipa point-de, torom nokkrigipa aro ringna sikgiparang an·senga, maino uamangko katgen ine agana. Na·a Isolni kattana hungerness ong·gen, bilongen, bilongen, bilongen okkrigen, bilongen cha·suani donggen. Ia okkriani nang·o bon·changjawa, okkriani nang·o donggen. Snigipa point-de, na·a Kristo dal·roroenga ine uiani chinde merakana, na·a unknown tongues-ko agana gita man·gen. Gipin ku·sikrangko na·a agangen. Unknown tongues-rangko na·a agana gita man·gen. Nigimna, chetgipa point, bon·kamgipa aro ian point ong·a. Chetgipa point-de da·ode merakana, na·a Isolna aro Isolni manderangna jaksrambegipa ong·gen. Jaksramanisa Kristo dal·roroenga ine uiani chin ong·a. Manderang, mitam manderang Isolni kattako aganpraka, skipraka indiba an·tangtangde jaksramja. Indiba merakana sninggiparangko an·ching Jisuni sninggiparangko na·a nikna gita man·gen. Watata odhai 2, pod 45, 44, 45 poraibo, uarangko poraibo, na·a nikna gita man·gen. Jisuni sninggiparangba aro watatako ja·rikgiparangba skanggipan jensalo Gisik Rongtalgipako man·a, jensalo uamang persecution-rangko chagronga, uamang tangsikrangko agana aro merakana, uamang jaksramgipa ong·a. Uani gimin ka·sara ripengrang, anga nang·ko agangen, na·a Kristo da·alo ruenga ine uiani chinde merakana na·a Isolna jaksramgipa ong·gen. Uni giminsa, Isolna jensalo na·a jaksramgen, Isolni patianiba ki·sang ki·sang anga nang·ko srapgen aro overtake ka·gen. Isolni patianian an·chingni janggi tangani jakra jakasni mikkang jatang srakpilgipa ong·gen. Uni giminsa ka·sara ripengrang, ia mingchet point-rangchi nang·ko uigen, na·a Kristo da·alo ruenga ine. Ian chin ong·a Kristo da·alo ruani. Uni gimin ka·sara ripengrang, ia kattarangchi Isol nang·na bang·bee patichina angni ska aro bia. Amen.